Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, weh, rami, Pak, Pak. Eh, Ujang Rembeh, mah. Pak, kenal, Pak? Ujang, Pak. Ah, Ujang lah. Ayo, Pak. Dah. Ujang Rembeh. Nak Rembeh Ujang tu. Ujang Rembeh. Jan puta-puta siko di, Pak. Kama puta-puta? Ko, Pak, di Lubuak Mande Rubiah ko, Pak. Ah, jadi, ndak ado lo tampek batanyo, Ujang lo, baa lo Lubuak Mande Rubiah ko. Itu tanyo-tanyo ka Pak caknyo. Yang tuo muda ni sia siko? Oh, nan tuo muda ko. Anak awak. Oh, dah. Kebetulan ambo sendiri. Iyo, dah. Ko, Ujang nanyo-nanyo dah. Yo. Tadi, Ujang kan pai kamari. Yo, ka Lubuak Mande Rubiah ko. Rancak mandanga dah. Alhamdulillah. Tu, baa Uda mangelolanyo tu supayo sarancak iko ko ah. Walau nampak urang mandi di Ujang Rembeh di mah, yo? Ado, ado urang mandi, ado cukuik-cukuik lah, tampek istirahatnyo ado, ado musalanyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, mereko mah, Jang. Tampek kami di siko namonyo Pamandian Lubuak Mande Rubiah. Lubuak Mande Rubiah. Lokasinyo Batu Busuak, Kelurahan Lambuang Bukik, Kecamatan Pauh. Bagian dari Kota Padang. Cuman biaso disabuik dek urang kini Papipo, Oh, Padang pinggiran kota, gitu. Ah, jadi pamandian iko tabantuak. Yo. Awalnyo kami bakumpua-kumpua, pemuka masyarakat, pemuda, yo, namonyo mancari karajo kini susah, apo ka kito karajoan di kampuang kan? Iyo, iyo, iyo. Jadi, yo, tatumbuak pangana, mandi-mandi lah kami siko samo-samo. Yo sero, yo rancak lo rasonyo. Iyo, iyo, iyo. Ikannyo banyak, alamnyo barasiah lo. Iyo, iyo, iyo. Ba, yang ado di Kota Padang, hiruk pikuk Kota Padang, kalau awak pai ka siko, yo hilang stres awak denyo. Yo sajuak daerah awak di siko. Jadi, harapan kami mungkin yo kapado pemerintah Kota Padang. Ah, iyo. Kami ko ndak ingin disabuik Papiko lai doh. Padang pinggiran kota. Kini ko untuk pembangunan pariwisata, pusatnyo kan ka pantai. Iyo, ka pantai. Ka mall. Iyo, iyo. Jadi, jauah-jauah urang ka pai jalan. Bukittinggi, Padang Panjang, Kamifan. Jadi, untuk di Kota Padang, hal yang seperti iko masih ado gitu loh. Alam-alamnyo yang sajuak, untuk mahilang stres lah dari panek awak karajo sahari-hari. Ah, mungkin itu mungkin tu nyo, Jang, yang dapek ambo sampaian baru tu nyo. Iyo, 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 iyo. Tu segi Apak, tokoh masyarakat, baa, Pak, infrastrukturnyo siko, Pak? Baa, kok jalan wak iyo nampak ketek tu, Jang, Pak. Nampak ketek. Iyo, ketek iyo lo, kok ado oto rancak-rancak kamari kan, ah, gores lo oto urang ko, baa, mari, Pak. Tongkonyo. Ah, bisa dijawek tu. Alai, Pak. Lanjut, Pak. Pak, kecek anak awak tadi kan lah, ketua pemerintah. Iyo, iyo. Kan? Kami sebagai, ya, namonyo, termasuk Pak Haji, pemuka masyarakat kami di situ kan. Iyo, iyo, iyo. Kami sebagai urang tuo lah. Di jalan sabananyo iko lah nan jadi tangala di daerah. Daerah Batu Usuk, pinggiran kota tadi tu. Iyo, iyo, iyo. Jalan ko yang nan kunci bana. Kalau ndak tabukak jalan, ndak akan tabukak sagalonyo. Jadi nan kuncinyo, apabilo tabukak jalan, tabukak saluruhnyo akses. Nah, baik pun kok kecek nan tadi kan, wisata alam, iko lah, di kunci jalan. Jalan, iyo, betul, betul, Pak. Jalan ko bana kunci. Yo, istilahnyo, Pak, tampek nampak dek urang, jalan ndak tantu. Jalan ndak tantu, tu jalan bana. Iyo. Sabab bagus itu ya, kecek Pak kan. Apak dulu dalam bacito-cito dalam masalah ngari Batu Busuk ko, Apak urang Batu Busuk asli ko. Iyo, iyo. Nah, cito-cito jalan ko dulu ndak ado istilahnyo jalan kota, jalan. Betul, betul. Nan ado jalan Batu Busuk ko, hanyo jalan PLTA yang ado dulu partamonyo. Ko sapangatahuan Apak, kan? Iyo, Pak, iyo, Pak. Jalan PLTA ko, jalan ko sakadar pas-pas oto sajo dari dulu. Bangunan pamarentah bitu lo, hanyo tafokus daerah kota sajo. Iyo, jadi urang nan tapinggir ko, nan pinggir ko, iyo. Ayo tapinggir kami. Iyo, tapinggir, yo. Iko. Ah, itu nan mohon kami kan pado pamarentah. Mudah-mudahan kini ko kan, semenjak dari tabukaknyo terjadi kami bencana tahun 2012 dulu kan. Bencana alam. Banjir tu ya, Pak? Iyo, banjir bandang. Ah, barulah pamarentah kini ado paratian dari kami. Baru kami mambuka-buka akses jalan. Bukaklah akses jalan. Ko jalan ka ladang mah, jalan ketek ko dulu, ya, datang Bukik Menawan. Iyo, iyo, Pak. Ah, baru tabukak lo akses jalan ka rumah Banjir Bandang. Ko lah adonyo jalan Batu Busuk, Kelurahan Lambuang Bukik. Ah, kami mangatokan jalan Lambuang Bukik ko satu-satunyo Kelurahan Lambuang Bukik yang paling miskin. Miskinnyo masalah jalan. Iyo, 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 iyo. Kalau alam kami, kami kayo. Iyo. Alam kami ko, bagi cek anak kami. Iyo. Jan nampak potensi siko, Pak. Ado potensi. Kayo alam kami. Iyo. Cuma miskin kami masalah jalan. Iya, iya, iya. Nah, itu kaba-kaba, itu ka pemerintah, iya, iya, iya. Nah. Apak diam-diam sajo, Pak. Baa pandapek Pak? Harapan Apak, Pak. Cubolah yo, Pak, kalau lah cerita. Itu, ambo, kami di siko kini, atas kadatangan Ujang ko sangat gembira, gitu. Ya. Sanang bana kami karena mancaliak kami yang terisolir dan jauh di pantauan pemerintah. Jadi, terima kasih dulu kepada Ujang. Di sini, di siko ko paralu juo disampaikan, Jang. Iya, iya, Pak. Awak berharap juo kapado Pemko kito biar masyarakat awak di siko bisa menggalakkan wisatanyo ko, membangun yang lebih baik. Jadi, untuk berkembang. Jadi, sakali lai, bagi Ujang ko, kok dapek, Ujang acok-acok juo siko, Jang. Iya, iya, iya. Baa nagari kami di siko. Iya, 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 iya. Nyo baitu mah, Jang. Jadi, kami, sebelum iko kami benahi dulu, tu memang kami ado diskusi seluruh masyarakat, pemuka, pemuda, pokoknyo sadoalahnyo lah yang terkait. Dan tidak lupo waktu tu kami umbang juo Kapolsek Kecamatan Paua. Di siko kan kawasan Kapolsek Paua, ya. Kami datang Kapolsek Paua. Jadi, untuk wisata tu apo sih sabananyo yang wisata kan, itu sabananyo. Ya, ya. Jadi, yang kami ambiak dari konsep wisata adalah, baa awak mengembang wisata tu, yang pertamo adalah awak sendiri yang harus diwisatakan dulu. Apo artinyo awak sendiri yang harus, jadi awak harus ramah terhadap pengunjung. Beko jan awak duduak, urang batanyo pengunjung Hondanyo nak matian, ado nyo batanyo ka awak, berang lo mah, Honda se nak matian doh. Awak berang lo mah. Jadi itu sabananyo yang awak atur-atur dulu. Terus kecek Ujang tadi, baa mancakua, baa apo, baa apo. Kami, seluruh masyarakat Batu Busuk, alah kompak, baa namonyo pengelolaan iko ko. Dan kini ko mah, Jang, baa kok rami daerah iko ko, kini ko kami gratisan masuak sadolahnyo. Baik biaya parkir, untuk masuak, itu sadolahnyo gratis. Jadi kami imbaulah warga dunsanak Kota Padang untuk cicipilah alam ko. Jadi saatnyo kito kembali ke alam gitu. Jadi ndak alam tu yang ndak bersahabat jo kito tu. Kito tu yang ndak bersahabat jo alam tadi. Untuk daerah kini ko mungkin akan ke depannyo, kalau ado nanti perubahan, bagaimana kami minta beko bantu jo samo Pemko Padang, bagaimana pengaturan-pengaturan daerahnyo untuk wisata yang aman dan nyaman dan ramah terhadap pengunjung. Itu yo bantu-bantu yo lah di Ujang Rembeh beko tu nyo. Kami segitu pandai kami tu, Jang. Iya, iya, iya. Iyolah, Pak. Aia Ujang lah habis tu, Pak. Yo, Ujang permisi dulu, Pak. Banyak lo kampuang ko nan ka dikeliliangan lai. Yo, kalau ado Ujang salah-salah mangecek siko, Pak, yo, mohon maaf, Pak. Yo, Jang. Jadi, Pak. Yo, Jang. Jadi, Pak. Yo, acok-acok Ujang mari, ya. Jadi, Pak. Ya, lah, yo, Jang. Jadi, jadi. Samo-samo, Jang, yo. Yo, Jang. Acok mari, Jang. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kita tahu kawan, Jang. Yo, Pak. Oke lah, dunsanak, sekian dulu perjalanan Ujang di Lubuk Mandai Rubiah ko, dunsanak. Tapi jan lupo, dunsanak, saksikan acara Kuliliang Kampuang, Puta-Puta Beliang-Beliang, hanyo di Padang TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, dunsanak, kan lah samo kito mancaliak tu ah. Lah samo lo kito mandanga informasi dari apak-apak, dari uda-uda, dari tokoh masyarakat di siko, dunsanak, samo ketua pemuda di siko, dunsanak. Lah tadanga dek awak informasi nan disampaian ni, dunsanak. Ha, yo tapek bana awak batanyo ka apak-apak ko, dunsanak. Yo, mudah-mudahan, dunsanak ah, kito samo-samo bisa manjago. Dan tantunyo, dunsanak, nan ka manjadi harapan bapak-bapak ko supayo takabua, dunsanak. Dapek juo dah dek pamarintah, tadanga informasi apak-apak ko, dunsanak ah. Ayolah, dunsanak. Kini Ujang ka siap-siap lai, dunsanak ah. Yo, Ujang nio pamit lo lai, dunsanak. Banyak lo kampuang nan ka Ujang turuik lai di kaliliang kampuang ko, dunsanak. Tu ciek lai Ujang pasan, dunsanak ah. Jan lupo, dunsanak, yo saksikan taruihlah apo Ujang di kaliliang kampuang ko, dunsanak. Di nagari-nagari yang alun awak apo, dunsanak. Oke, sekian dulu, dunsanak ah. Yo, Ujang ketek jolong baraja, dunsanak. Kok salah tu, tolong dimaafkan yo, dunsanak. Sekian dulu, dunsanak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaliliang kampuang, puta-puta, beliang-beliang.